Asi ni roha dohot dame na sian Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus mandongani hamu. Amen. Horas ma di hita saluhutna, amanami, inanami, dongan sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus. Tajangkon jala tahangoluhon ma hata ni Debata na mandongani hita di bagasan sadari on, i ma ari Jumat 10 Juni 2022, na nienet sian 1 Petrus 2 ayat 21. Ai tusi do hamu tarjou, ai dohot do Kristus manaon na porsuk humongkop hamu, tumadingkon tiruan di hamu, asa diihuthon hamu bogas ni patna. Sebab untuk itulah kamu dipanggil, karena Kristus pun telah menderita untuk kamu dan telah meninggalkan teladan bagimu, supaya kamu mengikuti jejaknya. Disi ma sahatna. Angka dongan sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus, na ginoaranna haporsuhon memang ndang boi malua sian tonga-tonga ni parngoluanta. Ndang memandang usia, status, hapistaran, jabatan, titel, dohot angka na asing, alai ganup jolma di tonga-tonga ni portibi on pasti do mangae haporsuhon. Alai sasomal-somalna haporsuhon, sajotjotna haporsuhon masa di tonga-tonga ni hajolmaon i, godang do jala torop sian tonga-tonga ni hajolmaon lari sian haporsuhon. Ndang tarjalo haporsuhon. Ndang boi manjangkon di bagasan habisuhon, ndang boi mangadopi haporsuhon di bagasan habisuhon, molo masa di tonga-tonga ni parngoluanna. Ibaratna songon on. Adong jolma alana ndang tolap mangadopi haporsuhon, mambuat dalan na so denggan. Ibaratna santabi hata, gabe ibuat ma dalan tu paningkotan. Adong do jolma alani permasalahan haporsuhon di tonga-tonga ni rumah tangga, ba ditadingkon rumah tanggana, gabe ditadingkon keluargana. Adong do jolma alani haporsuhon ditadingkon parpunguanna, ditadingkon ulaonna, ditadingkon pangkobasionna dohot angka na asing. I ma alana so tarjalo ibana haporsuhon. Alai amanami, inanami, sian tonga-tonga ni turpuk on tangkas do apostel Petrus mencoba mangida secara realistis. I ma na niadopan ni hakristenon haporsuhon jala boha do mangadopi haporsuhon. Kenapa dikatakan Rasul Petrus itu mencoba realistis? Karena memang penderitaan itu ada di tengah-tengah kehidupan manusia. Alai lumobi ma na naeng dohonon sian turpuk on, hakristenon na mangihuthon Tuhan Jesus Kristus, na memang ingkon manunggu silang jala ndang boi malua sian haporsuhon. Gariada na luar biasa na naeng dohonon ni si Petrus dison, terjou. Kita memang terpanggil untuk penderitaan itu. Kita memang terpanggil untuk meniru, meneladani penderitaan yang sudah dilakukan Yesus Kristus. Maka Bapak Ibu Saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, kalaupun saja ada yang berkatakan, beberapa orang di luar sana mengajarkan teologi kemakmuran, kalau yang mengikut Yesus, mengikut Tuhan, tidak akan ada kemiskinan. Yang percaya kepada Yesus Kristus, dia akan menjadi kepala, tidak akan menjadi ekor. Yang mengikut Yesus Kristus akan mendapatkan anugerah yang luar biasa, mujizat, keajaiban. Hati-hati. Tarjou do hita maniru haporsuhon na niadopan ni Tuhan Jesus Kristus. Alani naeng dohonon Rom 5, naeng dohononna songon on, taparhatua ma haporsuhon i. Kita bermegahlah menghadapi haporsuhon. Ala memang na tarjou do hita, jala dimangkorhon habengeton laos dihorhon pangkirimon do haporsuhon na taadopi di tonga-tonga ni portibi on, alani hakristenon, alani parange na denggan, alani mangkajongjongkon hasintongan, alani mangkajongjongkon harajaon ni Debata. Adong dope haporsuhon sisongon i di tonga-tonga ni parngoluanta, botul adong. Ada orang karena mempertahankan imannya, dia harus merelakan turun jabatan, dia harus merelakan kehilangan pekerjaan. Adong. Ada orang karena rajin ke gereja mendapat sindiran, ada. Ada orang karena pelayanan juga mendapat sindiran dari orang lain, ada. Alai taparhatuba ma i amanami, inanami, dongan sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus. Ala memang dung tamonangkon haporsuhon i, dung tamonangkon pangkirimon i, jumpang ma las ni roha sude. Hea do hita marlas ni roha dung salpu haporsuhon i, dung tahamonangkon haporsuhon i? Ulala hea do tahe ate, amanami, inanami. Kira-kira setelah kita melewati susahnya kehidupan, wah, ternyata dulu susahnya kehidupanku sekarang telah seperti ini. Wah, kalau dulu susahnya memperjuangkan cita-citaku, ternyata sudah tercapai. Wah, ternyata dulu susah sekali untuk mendirikan gereja HKBP Sumber Jaya Tambun, ternyata sampai sekarang boleh berjalan dengan baik di angka sijolojolo na mangkajojongkon hurianta dohot angka na asing. Pasti ada kebanggaan tersendiri. Pasti penderitaan yang telah berlalu dan sudah kita menangkan menghasilkan sukacita dan las ni roha na tutu di bagasan parngoluanta. Alani i amanami, inanami, dongan sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus. Tajangkon taparhatua ma haporsuhon i ala ni haporseaon, ala na mangkajongjongkon harajaon ni Debata. Ala memang tusi do hita tarjou. Ala memang na maniru na niadopan ni Jesus Kristus do hita di tongatonga ni parngoluanta. Tung pe borat hansit las ma rohanta, margogo ma hita, ai nunga parjolo sahali Debatanta mangadopi i. Jala nunga dilehon hita mandongani, mampargogoi, dohot haboion, hatauon laho mangadopi haporsuhon i. Amin. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. O Debata Jahowa di bagasan Kristus Jesus, naung manaon na porsuk ala ni dosa dohot pangalaosionnami. Marsangap marmulia ma Ho ale Tuhan. Asa saluhut pambahenanmu, tiruan nang pinalumehonmu di tongatonga ni ngolunami. Pargogoi ma hami ale Tuhan, laho manjangkon dohot mangkangoluhon tiruan nang pinasahat. Asa di na mangadopi haporsuhon di tongatonga ni parngoluannami, tung pe ala ni so keadilan, ketidakadilan, dohot angka na asing, margogo ma hami manaon dohot hot mangihuthon Ho. Alani i ale Debata Jahowa, sahat di Ho ma ngolunami, jala pargogoanmu ma hami mangulahon saluhut na hombar tu lomo ni roham. Mangasahon Kristus Jesus, na rap mangula dohot Tondi Parbadia, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna, amanami, inanami, selamat beraktivitas ma di hita saluhutna. Debatanta ma mangaramoti hita.